Nipinahua. ¿Qué tal, amigos huastequitos? ¿Cómo están? El día de hoy aprenderemos los estados de ánimo en nuestra lengua materna náhuatl. Con la variante hidalguense quedaría así. Nipaqui, nipaqui. Nicualantoc, nicualantoc. Nimococohua, nimococohua. Nichoca, nichoca. Nipinahua, nipinahua. Ay, no manquiera no chinechtlachilise. Nimahmahui, nimahmahui. Huan ta, ¿quenicatza timomachilia ipan ni tonali? Na notoca Liz Huastequita huan timoitase campa seyoc tlaixcopincanescayotl.